Mane MLA rok bo tongo, no, o jaga bo. MLA samla chwng si siniya. Hwnkhe kuchugo tei sabno sabno tangwi siniya chwng norok. Chini para first phaiya, hwnkhe chini para phai. Norokni je o amchaini MLA bo ki phaiwi naiphikha bahai rok. MLA, chini oroni MLA, budi project phaimani chwng sichi siniya ko. Ambasa Bidhan Sabha achukthaini bisingo kwlainai Horinmara amchaio kwbangma jora romwi twi lama tei pherang chatini jwngjal. O jwngjalno twino tei soi malailiya amchaini lukurok. Tabukle lama ma nokhor sinai, habo ma nokhor sinai hinwi no tini Ambasa bwkhasteni Khulai hatini kaitham lamani lamprao achuklaikha o amchaini lukurok, twi pherang chati tei lamani sanmung bai o kamini lukurok. Kwbangma jora romwi birman jwngjalni bisingtwi tongkha. Hapang phaio thango, chwngbo lukurok bai baksano budrio, chwngbo bui bai baksano budrio, phiyaba chini kupalni talika le tangwi swlaijakya. Hapang chwngno le tangwi naiya, o sungmung bai tini kha samani bisingtwi borok lahar kasulaikha. Oboni bisingtwino chini koktwma thumnairok bai kok sana thangwi borokni kha ruwaimani kok sai khwnarikha. Borok borokni kupalni jwngjal birmanrokni kok sate sate koktwma thumnairok bai swngjak kha hinkhe norok aswk birman jwngjalni bisingo tongo. Norokni amchaini local MLA wngya khe ba Ambasa Bidhan Sabha achukthaini local MLA Chittaranjan Debbarma le nokno naiya da, nokni kamirogo phaiya da hinwi sakha hinkhe, phaiya da hinwi swngkha hinkhe borok sai khwnarikha, chwng chini MLA no sisi siniya, je election phuru, je vote phuru nukmani chwng tei nukliya, Ambasani MLA sabo chwng sisi siniya hinwi bo tini kha ruwaimani bisingtwi sai khwnarikha. Horinmara amchaini no khoroksa bukhuk okra Padmarani Debbarma. Amtwi kheno kisaswk sal swkang July ni salmario Ambasa bwkhasteni Nailaha bari amchaio bo pherang chati tei twi ni sanmung bai kwbangma jora romwi rahar kasulai tongphuru koktwma thumnairok o amchaini bwrwi bumarok bai kok sana thangkha hinkhe norokni local MLA nokni oro pha phai tei norokni jwngjalrokno cherwi da nai tong phai hinwi swngkha hinkhe borok jorao kha ruwaimani bisingtwi khlaiwi amtwino sao, chwng o achukthaini MLA sabo si siniya, chini kamio o amchaini local MLA ni yakung si kwlaiya kho, yapri si kwlaiya kho hinwi borok borokni kha ruwaimani kok samani. Waire wai amtwi kheno mangpili nukjagwi tongo o amchaini wngya khe ba 47 Ambasa Bidhan Sabha achukthaini MLA Chittaranjan Debbarmano Tiprasa kami amchaini lukurok tam bagwi siniya. Tangwi bono nukya kho, ani bagwi bono siniya wng tong 47 Bidhan Sabha achukthaini MLA Chittaranjan no. Tamo bo Tiprasa kami amchairogo thangya da na o lukurok da tatal sai tong, o lukurok da tatal sai tong, MLA thang da tong o kamirogo, omorok bo naithai tabuk. Ambasa bisingni Tiprasa amchaini lukurok tamoni bagwi o amchaini local MLA wngya khe ba Chittaranjan Debbarmano siniya wng. Omo kotor sukmung wngwi, kotor sukmung wngwi achugwi tongnai. Tangwi hinkhe wai wai amtwino mangpili kwsai phai tongo. Dal bidal thairogo lukurokno, lukurokni jwngjal wngwi lahar kasulai phuru twi tei lama tei dal bidal jwngjalrokno twiwi chwng borok bai kok sakha hinkhe borok thaisa kokno sao, o amchaini MLA sabo chwng siniya hinwi. Tamni bagwi o jaga lama o ma aswk bai kisa sai khwnarikha. Chwng khai sangbadi rokno hambai. Chwng khai Horinmarani Purbo Narisora chini gram. Chwng tini chini Horinmarani lama hamya, Purbo Narisora lama hamya hwnwi chwng tini lama ma kasuka. Lama Komorpur Ambasa lama. Agartala bo thangmano, Kumarghat o thangmano, Dharmanagar thangmano, lama jotono mano, chwng tini ma kasuka, chini aro lama hamya, onek din doira lama hamya, chwng tini hospital o phainani bo chini osubida, jekhano gari bhara 10 taka nangthani chwng 20 taka, 30 taka, 50 taka di ma phaio, chini oso osubida. Ekai kaisa tini nogo hor uskango se nok para o hor nangthaka, abo hor gari phaimiya, lama kwrwi, lama hamya. Phaikha, chwng bongno phone khaikha, borok phaikha, lama hamya, bo accident wngwi se thwibai khamu, twima o bakhlai thwibai khamu, deren daran subaiya kunoi, je borok thangsi, chwng khai bongno jolio, bo tangwi phaiya, bongno chwng bunani tongnani nok khambai khe yango, borok phaimiya, borok yang lama hamya phaimiya, phaimiya borok lama hamya, hikai lama, borok lama swnamkha 6 mas ni swkang. Ongko it gura riwi, o it budu budu riwi, ekone ha riwi, ekone swnamkha. Abo ta khai se swnamjakya, joto twi kothok thangbaikha. Hingke chini busuk osubida, sakbari kaisa phaikhe chwng tamo banani, thangnani bwrwi borok, bwrwi borok sakbari kaisa phaikhe chwng, iko, Chini osubida, chwng lama o no bwrwi borok, bohok sai phaikhe lama o no chwng bazar ting thango, tokjak ting thango. O bahai chini osubida chini. Bosok osubida chini. Hinkhe chwng bo bahai oporad khaikha saka chwng sorkar thani. Chwng bo bahai oporad khaikha chwng. Chwngno sorkar nukliya da? Chwng bo boya baksa vote to de jesa sorkar tang phaito. Chwng vote di tong ne jesa CPM phaibo, Congress phaibo chwng vote di tongo. Ha? Chwng to chwng tam borok chwngno nukya da, oboni bagwi chwng tini baito chaoi chaya phano nungya phano chwng tini chaibo phaikha, chayabo phaikha, bwrwi bwrwi chwla chwla chwng din mujuri khai chao. Chini chwng tini kam khaikhe se mai muchanani, chwng tini kam duaoi chwng tini oro lama kasunani baidho ma wngkha gramni bagwi chwng. Hinkhe chwng abono sorkar thani chwng tam khai chwng lama maya chwng tini oboni bagwi baidho khe lama kasukha. Chwng tini chini dabi manya khai SDM, BDO phaikha. Phai akhoni chini dabi manya khe chwng tini sapung hopung phang oro khai thwito. Chwng mai mochaya phang thwito. Chwng tini obo hai khe phaikha. Ek number chini abo lama chini chwng mana si nango. Dui number chini current. Dui number chini current, tangwi current. Watwi phai, watwi nokha songkha se current kwrwi, 2-3 din current kwrwi. Ha? Watwi nokba phaikhe bo kwrwi, watwi phaikhe bo kwrwi. Phaiya nokha soma mang chini aro current kwrwi. Hinkhe chwng bo bahai khaikha current kwrwi, lama kwrwi chini para o. Chwng so osubida, chwng twi tin number twi. Chakhwi hai, chakhwi hai o twi. Lama bo asa lama changmani. Twi changmani, obo bo chwng somoi moto manya. Lama bai chwng gari ni main sorok bai Kulai bazar lama bai chini lama busu 2 kilometer. 2, 2.5 kilometer gano. Abo chwngno sorkar nukya da? Oboni bagwi chwng tini ma kasukha. Tin number twi, dui number current, ek number lama chini. Norokni amchaini to kurung kurung eba khe thai bebakno lama hamya nugwi tongo, phiya ba norokni je o amchaini MLA bo ki phaiwi naiphikha bahai rok? MLA, chini oroni MLA, budi phuru je phaimani chwng muku chichi siniya kho. Hinkhe tabuk bortoman sorkarni prodhan to chini para o no. Bono to tam sanani chwng bo nugwi no tongo chini parani borok si bo. Ha? Bo to nugwi no tongo tabuk sorkarni, main sorkarni obo tamo loading tei khe pulling tei khe borok nang sana tong yang to kok bo rwngjaya borok abo hai. Bo to nugwi no tongo, member tongo, prodhan tongo, joto dunia tong baio. Ha? Hinkhe borok to nukya da abo. Chwng tamni sachinai abo chwng namo ma khe kok. O abo hai. Yokni mung tamo? Ani mung khai Padma Rani Debbarma.